swkangni simi no bisi kwtal tring no palaina bagwi hohom dogon khlai norok kwbangma tang bwtang nahar tongma nukmani, hwnkhe oro banner bo kaima nukha National Highway o. Banner kichingmani twi lukurok kisa kok salai tonglaikha nini oro Bidhan Sabha ni bisingo tamo sanai nwng omo twi? Oro banner mo wngkha chini bisi kwtal, Tiprasa bosongni laibumani bisi kwtalno chwng lamsokna bagwi, naithothok khlainani bagwi Ramchandra Ghat Tring Celebration Committee taklai yapri kwrak khe romkha. Ebong chini phatarni jottoni, chini hasteni jottoni rwchap kwrwngno karwibo phatar hasteni rwchapnai kwrwngno bo chwng tubunani bagwi. Kintu naithothokmo salni salthamni swkangno mono thepajakha, miya horo omono ayango dui digino mono chiri rijakha. Omo simiya o ta kaisa sub zonal office ganani abono bo chirjakha. Ka omotwi khai kisu borok samung sitra tangnairok omtwi naithothok o chini laibumano nasikmaya rok borok omotwino nasigwi maya wngmani bagwino omono chirkhanani chwng kha khlaio. Ahai phano chwng police no janokha, SDPO no janokha, ebong chwng tini chini torof theke chini convener saheb bo tini abono FIR bo khlainai, hingkha khe chwng naio tring bisi kwtal kwchang kwchang khe khlaina nungthun, ebong omo je thepajakha, o National Highway o je thepajakha, mo chini hasteni lukuno karwi bo phatar hasteni bo o lama tei sal brum brum no kwbangma soto soto borok laisu borok bo nugwi thango je Tripura haste o kaisa laibuma omoni twi tring palaijagwi tongo, omo chwng hasteno karwi phatar haste bo awai tongmani jorao omtwi khaimano chwng belai kheno selengkha. Omo rajnoitik goto da wngwi man na jati goto da wngwi man tamni uansuk? Omo rajnoitik goto babe ya, o Tring festival no twi kwbangma kebengma achai mano, kwbangma achai rina nai tongo, eke borok no mono khlai kanani chwng kha khlaio, ebong chini Ramchandra Ghat ni kisu borok itimoidhe no uansukha o samung sabo khlai man ebong sabo khlai ri toni, omo chini Ramchandra Ghat ni lukurok itimoidhe no sai mankha, oboni no tabuk chwng media ni bwskang twi chwng sana naio, omtwi samung no chwng joto luku no seleng di, chwng joto no selengna nango, karon tring omo rajnoitik dol bai koboljak ya, rajnoitik bai twijak nai ya, mo wngkha chini dophani Tripura hasteni laibumani no se chwng mwthangwi narwkna bagwi o Tring festival no chwng khlaiwi tongo. Sir, omo hai samung khainai rokno norok soi soi chongwi da nahar mankha? Omo samung khainai sabo khlaiwi tongkha, chwng kaisa idea mankha, tobe chwng bono rajnoitik babe, jehetu chini mo rajnoitik songothon bai chwng khlaijak ya, ba wngkha khaijak ya, mo samajik babe chini dophani lukurokno moni sothik jobab rinai hinwi chwng kha khlaio. Sir, tring rogo ta atirok nukya, aswk bosor tring khlai tongmani. Taklai tam bagwi no o jaga mane adiki chirjakna nangkha, bo bahai khe uansuk? Omono tangwi chirjakha, saimanya omtwi kotor Tiprasa bosongni omtwi kotorma ekta laibumani je panda, omono kebo naimaya. Eke aboni bagwino ang sana naio je omtwi samung jara khai tongnai ang borokno sana naio, omono norok mwthak di, mo chaya, mo chini laibumani, chwng laibumano mwthangnani bagwi se, chini itihas no narwknani bagwi se, chwng omtwi panda khlai tongo, Tiprasa bosongni culture no mwthang narwkna bagwi se, chwng motwi prochar khlai tongo. Sir, bahai jodi si borokno tabuk siniwi mankha hwnkhe, bahai uansukmung nahanai? Tabuk bo uansukno chwng abono saka, police no chwng saka, FIR bo khaijaknai, eka police no raida twi je nangmani yapri romthung, obono chwng naio.